Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! ولكن الله رمى. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Zetókkán niki Arkanor azadi loi no fare. Yián buzíle kualor moijjé, yián baindí de. Moutor azadir kofon. Mout ói faribó de, hono hálot mazé Arkan zominottú no nolim, incállah. Incállah, incállah. Rohingyar azadi zetókkán loi no fare, tuáñra ei terrorist group foñte foñte mout goríyum, foñte foñte lac feraibí de, incállah. Incállah. We are fighting only for freedom, incállah. Añára Arkan Rohingya Salvation Army. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Zomi zimmadar Hazrat ulama ikram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cúkur, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fazal korom loire onorar hadem, onorar muúntu kuccu dorhari hóbor loire cúmar óilam, mor Hazrat ol. Hususan Arkanor hóbor. Toi cómoi zodi bora fari de óile kuccu bidecor hóbor yó hoiyum. Toi 1 tarikot mare añí godo haliya onorare 3 tarikot mare video ibá hoilam. Toi Onora ottóiyo goda háliya tará video foijjonto release gorí diyé ARSA torfóttu. Toi 1 tarikot mare mamala óiye de, ér bútore sairgó fañssó mamala óiye, tará kuccu proof niladde dahá zar. Moge accept no gorer, kobul no hár, inkar gorer. Yíanolla buli ARSA ye cis yían nilaiyóre zana diyé. Toi inor cánot mare kuccu añí hotá hoiyum, incállah onorare. Toi Burmese news ot mare ega guru óiye goi. Toi kiyólla proof hísabe nilai diyé de ítalla. Zibá niki news yíanot mare likédde, Maungdot mare, mane ki zobordos jong uggwá óiye, zibá niki 2025, 1 mac, 1 tarikor din. Maungdo Maupaing Mi Daingchi ro hoódde zaga yíanot mare. E hui se khéngu, e kutta ókkolor, tarare ere liké de kutta hoi liké. Kiyólla Borma koum ókkol sirif Rohingya gail de no, Mog ókkolore. Borma koume suk hátti di no fare. In aziya no. Sorkar loi betara bála accíl de yar age. Yar fore sorkar loi ere mamala óiyore sira óiye goi. Te ki hoór ere, e kutta ókkolor base gáñthi ziyán asé, yíanot mare. Mane ki, awaz loiyóre, video loi, ókkuware, tará maijjé de yían release gorí diyé. Toi Mog kutta ókkol beci moijjé, takriban 60 zonor uore moijjé, 60 zonor uore gail óiye de yían zana za. Yían óiye de ARSA loiyóre óiye de góthona yían. Zaga yíanot mare sair fañs zagat mare mamala óiye, héçe bútore sair fañs zagar video taráttu asé. Taráttu no táito buli tará video ibá release no goitto. Buzá zadde ki video aró release goríbo de yían tará Twitter or. Ehónot mare añára time or uore release goríyon. Toi ehón mor hozorot ól, yían mare añí koumore pegam diyum, mor zatore. Onora bái indi hoindala juddó jihad gorédde yían onora só. Yían yó zodi onora añára zodi bái indor fúañti hissá zodi no loi, toi yíanot mare mor bái ól, añára nizor théngot mare nize kurol maijjé fán óibo. Ó begairot ókkolottu yó sinam foribo ze begairot ókkole hoódde ARSA ye tuc tac gorédde, kuccu no gorér. ARSA ye sirif guli mariyóre video gorédde. Ei begairot ókkolottu yó sini faram foribo ei video ibát mare. Mogore kengóri maijjé de yían sirif hom gorí daháiye de. Bec gorí no dahá. Yá báfi só hodún taráttu profile ókkol asé, hodún video ókkol asé maijjé de. Bekum no, kiyólla ítara sine koume sobal goríbo de yían, duniyai sobal goríbo de yían. Oinno koum, añárar koumor bútore oinno tonzim zedún uiththé tará yó drama ókkol goijjé, yían yíanolla buli ítara hoi fare, ítara hár ekkán jinis proof hísabe raké. Balki koumor nojuwan ókkol tarár bútore góli góli baade bewafa gorí neli giyé goi. Hítarar uddá video ókkol asé ítarattu. Lekin koumor izzotore saiyóre tará video gín release no goré. Nizor báiyain hoiyóre maf gorí diyé. Enti kucci kucci cis tará release goijjé, zendilla niki Fozil ke buijjá. Toi mor báiyain ól, jong inot mare fura asta taráttu proof asé, tará ki goijjé? Uggwá video nilai diyé. Toi buzá zar aró taráttu proof asé de yían. Toi begairot ókkolottu yían yó no buzé de óile ar buzíbo hoónte? Tará endilla óile buzíbolla kucíc gorédde no, ítara óiye de, mane ki Arkanor azadi soiya no, yían óiye de clear mor báiyain. Buzóiya ókkolore Allah taala buzái di félaiye, buzí giyé goi, aiyóre modot gorán fore de cis loiyóre modot gorér. No buzíbo de íte hono halotot mare no buzíbo. Dini path buzón hoódde yían nizottú kucíc gorán foribó, Allah pake toi dini pathore buzái dibó. Kucíc zodi nize no goré de óile Allah subhanahu wa taala dini pathore buzái no dibó mor hozorot ól. Ehón mor hozorot ól, añí onorare video ibá kúliyóre dahái no farir, waja ki, video ibát mare kuccu part onorare daháiyum. Zin niki maijjé de kutta mora fán, truck ot mare kengóri maijjé de 1 tarikot mare ín uddá uore tarare thaniyóre tarar allong ókkol nilaiye de endilla fala laikké de ar rasta rasta mare maijjé de tarare. Moge hoódde wa, añárar public maijjé, añárar civilians maijjé. Toi yíanolla buli ARSA ttú nilam foijjé de, ARSA target Mog bagi. Kiyólla Rohingyare zulum gorédde íba óilde Mog bagi zulum goijjé, yar age yó, yían yó gorér, sámne yó goríbo. Tolla Mog bagi ARSA target. Mor báiyain ól. Toi Mog bagi edugún kucíc gorónor fore, añára loi félaiye, añárar base ókkol kobza gorí félaiye, añárar kanun lagu goríyon. Lekin ín beggún boiyar. Yíanoré to Bormaye to mani nolo. Borma hoódde ki añára toré mari zaiyum. Toi yíanolla na Mog bagiye tebol mare boiyóre hotá hoibilla buliyóre giya gorér mor báiyain ól. Toi honó ekkán tattú zodi kaimmamu zodi nai Siriyan mare só, tará kobza goijjé fura zaga ókkolore. Toi yíanor mare tará loiyóre aiyóre oinno oinno decót aiyóre ki gorér? Embassy ókkol kúmar, taiyum ókkol kúmar. Toi Mogottú to héddur capacity nai. Moge ezzoinna kengóri hókumot gorí faribó? Toi Siriyan mare só, hár koum, hár zat, beggúnore luwa kóre di Muhammad Julani. Toi Germany ttú Italy ttú aiyóre tar loiyóre, mane ki, mulakat goijjé, yar fore tui tarére Siriyar mazé zulum goijjé dé, Bashar al Asade hoçé hoçé zulum goijjé, iínoré cek goijjé, yárfore teñiyó kúli bile tará toiyari goijjé. Toi ibá óiye dé dec kobza goré dé yíanor proof, no buzó? Toi yíaiyó mor báiyain ól, Mog bagiye sirif gal maredde, añára dec kobza gorí félaiyí, iín gal maredde. Iín manúic ókkolore añdádun firing goré hodúa, hátiyar sára, guli sára, ibá Mog bagir hátiyar sára firing ibá. Manúicor dilottí nili zagói fán Arkan hodé yían. Kiyólla Arkanor mirazdar Rohingya 80 percent, Mog 20 percent. Mogor population hom, Rohingyar population beci. Hár ekkán cizor mazé Rohingya painsaimó beci. Toi ítarattí nozor goli giyói, lalos goli giyói, kom ibá to maroti kom, dhahaiti kom, cándarasi kom, zulum goron kom ibár ham óilde zulum gorí ar zonor cizore, nizor cizore hariyóre lon. Toi ibáre insán buli no hoó, ibáre háiwan januar buli hoó Mog iínoré. Toi ziín niki héçe bútore Mog nái buli añára Mogore hon aziya, héçe asé Mogor yó hókdar, Mog 20 percent asé dé. Aregín ziín niki oinno oinno Mog ókkol asé, Thailandot mare, héndilla Banglat mare, héndilla Nepalot mare, Indiat mare. Toi Mog egín osol óiye dé añára onorar zagat mare set up óibilla buli utará itarare ki goijjé, estemal goijjé. Toi yíanor mazé bec ói giyé dé Mog. Hono Mogor, iín hotáddú no zane dé, saóna hodún video tará publish goijjé, Banglar kúle zaigói dé lorai ódde woktot mazé. Hotáddú no zane itará Rohingya hotá, Mog hotá, Rohingya hotá no zane, thík asé, zat forok. Lekin taráttu Mog hotá zanan foittó, pure Mog hotá foijjonto dó no zane. Toi yían óilde proof mor báiyain ól. Mogor drama iín Moge uggúa plan goijjé dé, tará ki goríbillá, cis egínore duniyar muúntu daháibillá, añára yían goijjí, uán goijjí, hén hoibillá buliyóre, iín hodún drama mor báiyain ól. Toi ítalla mor hozorot ól, Arkan Rohingya Salvation Army ibáye aziya zibá niki 1 tarikor maramari óiye, maramari ibát mazé tará hodún manúic wasile jahannamot mazé foóñsaiyé dé, ar video file cók goré onorar muúntu aníyore diyé, onora deikkó. Toi lorai ibát mazé takriban Mog bagir torfótti moijjé dé, ARSA-r freedom fighter ókkole maijjé dé héçe bútore takriban 60 zonor uore foijjonto, wasile 63 zon foijjonto, yáttu boro bec andaz goríyore 63 zon foijjonto likké wasile jahannamot foóñsiyé dé. Ar héndilla mane ki beci gorí gail óiye, mane tará allong foijjonto dó tuwai billai muka no fa en hoódde. Aró mal saman ókkol beggún ARSA-ye fai giyói tarár male gonimot riya. Toi jong ibá cúru óiye dé 1 tarikor din, neile 2ta bazi lóti, zohoror woktot mare riya. Toi héndilla 2 din foijjonto takriban jong ibá onorare edin partot mare hoilam, 4ta baze be hótom óiye dé. Balke aró itará kuwot loiyóre accíl, kuwot loi baade yó aró tháik gorí saiyíl, ARSA-re tháik goríyore tará hóti giyói. Toi dunúwa milaiyóre tará 60 zonor uore foijjonto moijjé, yáttu boro mane ki bec gail óiye dé yían zana zar. Oinno oinno media ókkolor mazé bec gorí hoilé yó, toi kiyólla maijjé dé yían sóiyi, bec edde hom yían zorurot no. Mar hái dé yían añárallai, alhamdulillah. Mor hozorot ól. Toi ehón filhal Mog bagi perecani. Mog bagi perecani dé kiyólla, hítara ze zaga ókkolot mare kobza goijjé, zaga iginot mare ehón ARSA-ye lagatar tarare fight ókkol gorér, mane ki shoot ókkol gorér. Yíanolla tará ocantit mare fori giyói, mor báiyain ól. Toi iín óiye dé mor hozorot ól Arkanor, añárar freedom fighter ókkol loiyóre óiye dé mamala. Ehón filhal Mog ókkol íntu córi giyói, zaga iginot mare. Aró mane ki Mog ókkol aibar toiyari gorér dé yían zana zar riportot mare. Yárfore mor hozorot ól, goto háliya luwelle reni dé hísabe ziyólor bútoror manúic, héndilla hosúr bon, behosúr manúic ókkol gólai giyé dé igín 5804 zon foijjonto reha goijjé dé yían zana zar, mor hozorot ól. Toi iín óiye dé mor hozorot ól, Arkanor hóbor, yárfore te Arkanor hóbor Mog bagir, Mog ókkol duk fadde yían, takriban hána loi Mog ókkole 6 lak foijjonto Mog beci dukkót de yían zana zar, tarár gínoré be tará highlight gorér, añárar Rohingya ókkol duk fadde yíanor babote tará honó hotá no hoó. Ar faittobar Rohingya ókkolore tará zulum goré bibinno rohomor. Te 6 lak foijjonto Mog ehón toklifot mare, dukkót mare. Ei lorai iginot mare ki aiyé, lorai ókkol zin óiye, lorai iginot mare, héndilla Irrawaddy Dam-ot mare, zin border-or rasta ókkol asé, Mog bagir dormiyanot, ei zaga iginolla buriyóre public ókkol beci duk fadde yían zana giyé mor hozorot ól. Yárfore te mor hozorot ól, iín óiye dé Arkanor hóbor, Arkanor hóbor arekkán óiye dé, héndilla Mangdo, yárfore Sabi, Allezi Kain, hóde zaga iginot mare, bodda bodda astuwa hátiyar maijjé dé yían zana zar. Ar mane ki inti hóbor zana zar, boro boro hátiyar ókkol maijjé dé yían military. Aró mane ki maronor zoriya Paukto hóde zaga yíanot mare hit óiye dé yían zana zar, mor hozorot ól. Toi Mandalay mare ehón zobordos lorai soler PDF loiyóre. Sirif uçé to Rohingya moredde morer, Rohingyare maredde marer. Ehón uçé ziín niki asé, Mandalay mare, endilla Kacco, Cé, e zaga igunor mare zobordos lorai ókkol soler, Burmese news ot mare, cisigin, fottí din sai fare, itarar manúic ókkol mare de, añí onorare group ot mare cis ókkol di di, hodún public ókkol duk faiyé de, itarar photo wagera beggún onorare añí group ot mare diyum, onora group ot saiba. Toi mor hozorot ol, ehón filhal Arkanor halot gorom de hísabe, añára zedún Rohingya báiyain, bóinain, dua loi faro de óile dua loi modot goró, foicá loi faro de óile foicá loi modot goró, báiyain de hondilla hárkot gorér. Tarár zibá niki video nilai diyé, video ibá, onorare añí, onora to faiyó, beggúne saiyó video ibá, añí tarfore yó kessú eçé show goríyum. Lekin haça sira ziín asé, iín honó añí onorare show gorí no fariyum. Iín halot ókkore video foijjonto uddá ki gorí di félaibo, delete gorí di félaibo. Toi dua goríyum Arkanor mare asé de añárar freedom fighter ókkolor lai, báiyain de jozba loiyóre ducmonore sobok cíkar. Allah taala hámica dua gorí, añíyo dua gorí, onora yó dua goríba, mor hozorot ol. Zará buzí no farer, onora buzíbilla kucíc goró, ar zará buzíbilla kucíc no goríbo, Allah taala tarare buz no dibo. Yián onora kiyal rakíba. Toi kessú añí onorare bidecór hóbor hoi di. Ehón Antony giya zibá niki Blinken asé, Americanor foreign minister, ite nize baze accept goijjé, kobul háiye, kiyóre? Ói, Russia loi maramari óibar agoti añára hátiyar ókkol Ukraine ore agori di raikki, yián te nize kobul goijjé. Toi kiyólla yián Russia loiyóre fight gorí fare de ekto boro ekkán dec, Russia hoó de yián. Ukraine ekkán ittirin siri, itattú hottóran cókti táibo, Russiar ek fa táibo né no táibo, fura NATO asé de ítallai Russia loi fight gorí fare de. Ze decór fisótte American táibo, dec yián ki óibo, mor báiyain ol, fight gorí fare Americanor bol loiyóre. Zendilla Israel fight gorí farer hár zoriya, Americanor zoriya. Toi ehón 20 tarikor din Donald Trump uçíbo, White House ore gosá dibo, 8 billionor saman, 8 billion tiañr saman, helicopter, fighter jet, aircraft, balu, guli, barud, bom, zedún asé, 8 billionor deal goijjé de yián zana za. Mor báiyain ol. Kiyólla duniyar mare foicá hamai fare de, ek lombor óiye de hátiyar. Duniyar mare hátiyar bone de hoçé ek lombor ot mare American. Iín yar age onorare hoilam, toi ítallai American ttu foicá beci. Toi ehón Middle East ot mare Iranor uore nozor kiyólla diye, Iran nuclear or karib foóñsar goi. Óite fare Biden lamibar agoti agoti Iranor uore attack goríbillai permission dit fare. Lekin Iran yó toiyar, Iran yó kinat asé hátiyar, Iran hoi fare ducmon sari mikkátti asé de yián. Te arekkán hóbor óiye de, Lebanon edde Siriyar bútore ze niki gun group asé border or ere, tara tara ehón bazabazi ói zargói. Ducmone aziya ziyán goittó sar, ducmon kamiyabi ór, aziya báiyore bái juwa di. Allahu Akbar, Allah. Toi mor hozorot ol, onora halot dikor. Rohingyar issue saiba né, duniyar musolmanor issue saiba né, hár zagat mare báiyore báiye mara bar. Ítalla aziya musolman eddúr mara ere foóñsi giyói. Toi aziya musolmane hár kitabore, hár zonor hotáre, hár midiyare, hár platformor uore kucíc gorer sinibilla, zanibilla, lekin Kurane Pakore kúliyore sabilla añára kucíc no gorí. Agar zodi añára zodi Kurane Pakore buzibilla zodi kucíc goittám, aziya añára musolman beggún ki óitam mor báiyain ol? Takotwar óitam. Duniyar mare musolmanor hókumot óito. Allah taala buzibilla toufik dok, mor báiyain ol, baki update or intezar goriba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Ahmed.